Tuaj noj mov los me nyuam. Hmo no peb tuav kua txob noj mov na, peb tuaj pw pem teb no mas me nyuam mas quaj noj mov lauj. Tuaj nyob pem teb no ces zoo ib yam li thaum peb xab maim peb me nyuam yaus peb taws cov teeb no coj mus kawm ntawv mus saib ntawv ntag na. Them peb taws cov teeb no mus saib ntawv hab. Them peb taws cov teeb na, peb taws cov teeb ntawm no mus kawm ntawv hab. Tsaus ntuj ces peb taws cov teeb no ces peb saib ntawv ib hmos ib hmos. Peb tsis yog cov no hab, peb tseem chob cov niag no mas nyaub coj los ua tej tsham tej tsham peb mam li taws mam saib. Puag ta peb tuaj txog ces tsis nco qab thaij, maj mus cog ntoo ces tsis nco qab thaij rau peb saib. Zaum no los nyob tsaus ntuj ces khoom lawm ces peb yuav thaij rau nej saib tias hmo no peb noj hmo li cas. Tag kis kuv mam li thaij mus cog ntoo thaum sawv ntxov rau peb saib na. Tsam no ces cov me nyuam yaus no tshaib tshaib plab ces yuav noj mov lawm. Hmo yuav siav ces peb yuav npaj noj mov. Cov pab no tib pab tshaib tshaib plab xwb yog. Hmo no ces peb hau ntsis qos ntoo noj lawm hmo no. Tsis muaj dab tsi ces peb hau ntsis qos ntoo thiab hau zaub ntsis taub noj pem teb no na. Hau hauv lub lauj kaub no ntag. Mov los tib siav thiab. Mov siav as. Cas xwb, tuaj ib hnub no puas sab thiab? Sab tshaj plaws li na, tuaj pem teb no mas tsis laib kov xov tooj, ywj siab tsis muaj fais li na. Mas twb yog hais tias lam ua xwb, lam ua khwv phwj laus xwb, zaum no mas hluas hluas mas lam tuaj ua yas kom laib ntau, tag kis pom kev mas thaij yas nej saib na. Vim hais tias yus yeej xav nyob dawb tab sis mas tsis muaj nyiaj ces tau khwv na. Li na, ua txhua yam na. Tau khwv na, tsis khwv ces tsis muaj nyiaj na. Peb tuaj pw pem teb no ces yeej ua lub tsev zoo thiab ces peb tuaj pw, qhov chaw pw nyob sab tim no na. Qhov chaw pw sab tim no, ntawm no ces yog qhov chaw peb noj mov ib pliag no na. Peb yuav noj mov ntawm no. Peb ces ho hau, qhov chaw peb hau zaub ces nyob hauv no, nyob hauv qab lawj hauv no na. Kaj ntug ces peb yuav npaj mus cog ntoo lawm. Peb npaj cov ntoo no mas cov pob ciaj lub tib co qhuav qhuav no xwb. Tib co qhuav qhuav no ces ntshe lam cog pob ciaj. Cog rau qos tseem muaj ntxoov ces ntshe ua tsis tau pa li. Cog rau phab tim no ntag. Cog phab tim no. Tag nrho phab tim no. Cov cog tsev no ces tib luaj li tsob no tas. Cov ciaj ces tib luaj tsob no. Tab tom hlav nplooj mos mos no, cov ciaj. Zeb no cog tas ib phav tawm tsob tuag tas, xyoo no rov qab cog dua. Ntshe ciaj li ob peb puas tsob xwb cov zeb no. Good morning everybody. Peb pw saum lub tsev no. Pw saum lub tsev no, caij lub tsheb no tuaj thiab. Cov txiv no mas lam ua kom tau nyiaj tiag tiag. Tiag li ntiaj teb no. Tau pem no, nqaus nce tsis nyuaj. Xiav tau ntoo yas ces pais lawm, zaum no pes cog lawm, rov qab mus cog puag sab tid lawm. Koj tsis paub ces koj rov qab mus tid rov qab cog tid los. Koj mus raws wb kab wb tho nag hmo ntawd txog tod ces koj mam nce pem toj. Nim no ces peb ho mloog qhov ntoo peb yuav noj tshais na. Tsis noj tsis noj ces lam noj mloog qhov ntoo xwb os. Pais cog ntoo los sawv ntxov lawm na, los txog tshaib tshaib plab tsis muaj nqaij noj li, rov qab noj zaub dua thiab. Rov qab noj ntsis qos ntoo dua xwb os. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kwv tij neej tsa kwv tij nraug vauv. Kuv cov xiaj ua puag thaum ub, yog hais tias nej pom nej paub kuv no ces yuav nqaij tuaj kuv noj, tsis muaj nqaij noj li, tshaib plab kawg li os. No ces peb yuav los noj lws na. Peb los ua su ces tag kis no peb noj zaub ntsis qos ntoo lawm ces zaum no yuav noj lws thiab noj paj tsob liab na. Nyob toj siab ces yeej tsis muaj tsis noj ces tsis yog nyob nram tsev, tsis yog nyob hauv nroog ces tsis muaj nqaij noj na, noj paj tsob liab thiab noj lws no xwb na. Npawg Mam lawm, kis qhauv lawm, kis qhauv kis nam lawm, phom mem phim noom ơi, yus haij yus naj kis noj ni lawm, phom mem phim noom ơi. Khom lab ua ka dai, mus peb lawm, kis mas pib. Tias ya no los, cas ya tsis tau li, lawv tseem siv hais kiag tias hov liag seb no thiab xwb ua cas no. Yuav pais dab tsi los no? Pais cog ntoo, ko tej sawv hlwv tas. Ko tej sawv hlwv tas mas nyuaj siab. Yuav mus cog puag tim roob tim lawm no na. Yog yus lub neej ces noj mov tag nrho ces rov qab los pib txoj hauj lwm qub dua. Cas kwv txog hnub laus. Yog tam sim no ces npaj mus tsev lawm na. Tu khoom tag tsev nqhaj tag li lawm. Tsev nqhaj tag li ces yuav mus tsev tuaj ntev no lawm ces ntev kawg, tau ib hmos nkaus. Mus tsev. Pais lawm. Dub tiag yog. Dub tshaj plaws. Me yau ua teb mas dub. Saib puas dub, kuv saib, kuv thaij puas dub. Tsis dub heev. Tawm zoo nkauj xwb. Pais. Yuav tuaj cog ntoo ob peb hnub ib hnub ob hnub no sab tiag tiag. Cog tas sab tid, sab tim no cog thoob lawm, ntxiv thoob lawm, tshuav sab no, sab no los kuj ntxiv thoob thiab. Tab sis mas cov no ces cov cog noob tsaib no thiab, cov tsaib no yuav los cog xwb, cov xyoo no los ntxiv ces tseem me me, tseem qhov ntxiv xyov puas ciaj thiab lauj. Pais lauj. Tuav ruaj ruaj ne Tuv, Tuv, tuav ruaj ruaj. Tuav ruaj ruaj ib zaug na. Nyob ntawm neb tuav Tuv thiab lawm. Txhob sawv rau ib na. No ces los txog ntawm tus dej lawm na. Hla dej os. Yog peb txoj kev no ces tau dej li tau dej xwb. Lub caij no ces los nag thiab ces peb tseem tau dej mus liaj mus teb los peb yeej tau dej nkaus xwb ntag na. Yog rov qab txog tus dej thib ob thiab. Hla dej mus mus los los, peb taug kev mus liaj mus teb ces ib sij hla ib tug dej xwb na. Hla dej los hla dej hauv kev los phem, los ntawd thiab nkos li nkos thiab xwb. Hnub txoj kev khwv noj khwv haus mas cas muaj luaj li no, nco tiag tiag. Peb nyob teb chaws no ces cov tsheb mus liaj mus teb ces yog tib cov tsheb thaim laij liaj no xwb na. Lawv hu ua tsheb maum aub thiab tsheb maum npua nkaus xwb thiaj mus tau peb cov kev no na. Peb saib los xaus li no xwb, ua tsaug qhov nej pab saib pab nias like, share rau kuv thiab na.